Kulumak Lishabil Esiliqa kwa Jesucristo Jois Ibaom San Lucas. Nakech utlak likilatenamit li Jesús kishtikip ishtiebal. Eblipoyanamain aan juntenamit inka usebcho. Nashsik jun li etalil. Apan ma jun etalil tak reb. Kakwili retalil la Jonas. La Jonas ki kwang chak chok etalil. Chirueb la Nineve. Kanaka kwil li kaholbe. Chirueb li tenamitain. Lishna li tenamit li kwang sa rokeb li takwaklir chak sa shkutankil li rakbaatin. Rochbeneb li tenamitain. Utishteneb tohpamak sa shbeneb. Shpanakaan kichalk chak tohsash marili ruchichoj. Re rabinkil lish nimal shkaush lach Salomón. Utarin kwankli nashkashru lach Salomón. Eblach Nineve te kwaklir chak sashkutankil li rakbaatin rochbeneb li tenamitain ut teishteneb tohpamak sashbeneb. Shpanak eblach Nineve keshyot chol keshhal shkaush nak kerabil lish puktesiom la Jonas. Utarin kwankli nashkashru la Jonas. Ratin likakwa Thank you.